Ntoigwanaine bono? Ayio narandete aa. Bono nainche nare kobasaba ng'aki amariko ayio ayio ateba ase egetabu kia Mathayo ng'a saba nokore ki? Tura nokore ki? Inche egento gioka tintagete kobaimokia magoko igoro na Jared, Jared bono atakeire ache esinde, moe chinotes na obogambi bokorigigwa. Banto tokobaimokia magoko kanisa, eh, eyio nemuma okobairia. Inche eki nare kobatigera ng'a kimokogenda nyomba, kimokoboka, gogokora amasabo bwoo, nainche kwanyora ase amasabo. Ntoigwanaine bono? Ebinto bionsi oyokorwa ning'o? Nyasae. Inki nare gokorera igoro y'obogambi? Zaburi sabini na tano fungu la sita na saba. Pastor riria antebie ndandi gochia iga omoigweti ng'a nkorandi inde bono? Naende inki motagete? Ntoigwanaine? Sita na saba. Zaburi sabini na tano fungu la sita na saba. Naro omong'ina oria, naro mbabere mware gosangera, ero babere batato mokondora, mwana mwaikire batato mokondora. Iga egoteba gose bosongo. Mhm. Gose tibori korwa ase ebitunwa Igoro. bi'eoro, Mhm. korende Nyasae nere okonacha ekiina Ehe. ekeyia oyomo. Eh, eh, abwo gwasari. Okeyia okeyia oyomo Ehe. na oimokereria oyonde igoro. Igo, tigera igo. Bogambi mbori korwa moocha, gose arari, gose bosongo. Nyasae nere ogokeyia, na oyomo okora ng'aki? Bono magoso ki arabe tong'i gokeigwa, inche nyimokererie igoro, namagoso arabe bono? Monyigwete bono nagoteba? Eh? Oto nabo amasabo are igo. Amasabo ayio naro ayio nacha ng'aki kimogosaba nyomba, na inche monya gonsaberania. Inche tintageti kobaimokia magoko igoro ng'a mbarenga, ee, inwe mwagenda nyomba mokore ng'aki? Monsabere. Ntoigwanaine? Ekero ogosoma egetabu ki'Omochakano, omoruoti okorokwa Abrahamu iga agocherwa nabamalaika, na abanto, naende abana ba Nyasae takoba abang'iti. Omong'ina o pastor nagosika riria ogatorageria buya, na inche mokane nabo omobundisete iga aragerie abanto. Abanto abang'iti mbaroo pastor nonya esataka tatageti korwa, nonya na endagera bwoye togokora ng'aki? Yaani omonto ogocha isiko na bwono aria ecompound, yaani anya gokogambia, omwana omokungu oyio mo headbox mbuya ere. Ng'aki omonto arache mwao ng'a ogenderete konya komogambia na kende tokoreti ki? Ntoigwanaine bono gaki? Bono omokungu oria one mbwate mobundisete iga namogwanie omonto gachire, moe echae. Ekero chiombe nintugete pastor nomaete. Aye buna omogati gose na amandasi. Naende akoborie ng'ai gwachia, egekora ta tokomoeresa amang'ana gwachia oye onye mochumbe taiyo. Omonto okoereswa amang'ana nomochu, naende nare omosigari nkamotebia, kwaa omonto etransport na emigisi. Igo mbobende gaki. Monyigwete bono? Bono Abrahamu ekero agocherwa, bishop ombwatesi. Ekero Abrahamu agocherwa, akaereswa, bakaragera, aba abamalaika akoboria bono Abrahamu ng'aki, ng'ai omong'ina akorete ki? Ng'ai omong'ina are? Omong'ina bono okoretwa, amalaika akomotebia ng'a chitariki chia rero, omwaka ogocha, ntoirane igaa, tonyore kwanyorire omwana. Haleluya! Na inche nare gosaba ng'a omwaka ogocha, chitariki isano isato, omotienyi o gatano gatato, 2022, nkoirane ekanisa eye nyore omwana oboire okorokwa Apoko.